Bismillah, bisuhud ilallah, wa la halla wa la quwata illa billahi lalil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim. Assalamualaikum ya Habibullah. Allahumma shalli wa sallim. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Allahumma shalli wa sallim. Alaihi. A'udhu bika minka, a'udhu min sahbatil kalam. A'udhu billah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni dha'ifun faqawwi biridaka dha'fi wa khus ilal khair binasyiati wa ja'alil islam muntaha ridha. Allahumma inni dha'ifun faqawwini wa inni zalilun fa'izzani wa inni faqirun fa'aghnini warzuqni ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma inni as'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnini bil ilmi wa zayyinni bil hilmi wa akrimni bit taqwa wa jamilni bil afiyah ya arhamar rahimin. Al-Fatiha ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wal khulafa'i rasyidin sadatina Abi Bakri wa Umar wa Uthman wa Ali wa jami'i ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin, thumma ila jami'i azwajihi ummahatil mu'minin wa alihi wa sahbihi wat tabi'in wa atba'it tabi'in, thumma ila jami'i awliya ilahi ta'ala min masyarikil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha al-ma'rufina minhum wal majhulin wa sa'iris sadati sufiyatil muhaqqiqin wa suhada'i was salihin, thumma ila jami'i masyayikhina fid din wad dunya wal akhirah wa walidina wa walidikum wa amwatil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa khususan ila ruh walillah Sayyid al-Imam Tajuddin Ahmad bin Atha'illah Iskandari radhiyallahu anhu wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa asrarihi fid din wad dunya wal akhirah bi anna Allah yaftahu alaina abwabal khairat wa futuhal arifin wa yarzuquna siha was salama wal afiyah wa husnul khatimah wa ila hadratin nabil mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa liridllahi ta'ala bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nastaghfirullahal azim. Nastaghfirullahal azim. Nastaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa natubu ilaih. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidi wa habibi wa tabibi qalbi wa jasadi wa ruhi
وصحبه أجمعين. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله، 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 محمد رسول الله. عباد الله رجال الله أغيثونا لأجل الله وكونوا عوننا لله عفانا بفضل الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. ويا أقطاب ويا أنجاب ويا سادات ويا أحباب وأنتم يا أولي الألباب تعالوا وانصروا لله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. سألناكم ولزلفى رجوناكم وفي أمر قصدناكم فشدوا عزمكم لله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. بكشف الحجب عن عيني ورفع البين من بيني وطمس الخيف والعين بنور الوجه يا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. صلاة الله مولانا على من بالهدى جانا ومن بالحق أولانا شفيع الخلق عند الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. صلاة الله مولانا على من بالهدى جانا ومن بالحق أولانا شفيع الخلق عند الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني واحلل قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام واهدنا إلى صراط المستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الطاهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد
Alhamdulillah, rasa syukur kita tanamkan di hati kita masing-masing agar senantiasa Allah memberikan kita, menambahkan kita nikmat iman sehingga kita dapat merasakan serta Allah Subhanahu wa taala dengan iman yang sebenar-benarnya, dengan mengamalkan apa-apa yang telah diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW. Orang-orang yang dapat bersyukur kepada Allah, orang-orang yang memiliki kesadaran penuh di tengah hatinya, kesadaran yang didasari dengan iman dan yakin, menyadari bahwa dirinya dahulu tidak ada menjadi ada, minal a'dam ila mawjud, dari tidak ada menjadi ada. Orang inilah yang dapat menanamkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang tidak memiliki kesadaran, maka sulit dia untuk bersyukur kepada Allah. Dengan rasa syukur inilah kita dapat menjalankan ubudiyah, menjalankan perintah Allah, melaksanakan sunatullah, sunatul Rasul, sehingga terbukalah fitrah hati kita untuk bermakrifah kepada Allah, untuk mengenal Allah, untuk merasakan lezatnya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah itu marilah kita memperbanyak sholawat kepada baginda Rasul, akhiru sholawat, agar syafaatnya berlaku pada hati kita masing-masing, sehingga apa yang diajarkan baginda Rasul dapat mencerminkan kepada perbuatan kita sehari-hari, sehingga kita terlepas daripada maksiat zuhir dan maksiat batin. Dalam muqaddimah, sebelum kita mengkaji kitab Syarah Hikam, mengawali di dalam muqaddimah ini, marilah sama-sama kita merenung sejenak, membuang segala areal dunia yang ada di hati, berharap kepada Allah, tumbuhkan rasa takut serta rasa malu, lazimkan senantiasa zikir kepada Allah agar kita dapat merasakan kelezatan bersama Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang telah Rasulullah ajarkan. Rasulullah senantiasa berdoa dengan doa, Allahumma rzuqni ladzatan nadar ila wajhikal karim wa ila liqa'i. Ya Allah, kata Rasulullah, berikan aku rezeki kelezatan memandang wajahmu serta rasa rindu bersuah kepadamu. Rasulullah yang telah dijamin Allah keimanannya, maksum dirinya terhindar daripada segala perkara maksiat zahir dan batin, masih senantiasa berharap kepada Allah agar dapat merasakan kelezatan bersama Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan saya yang hadir di sini menarik hati kita untuk senantiasa beriman, bermakrifat kepada Allah, sebagaimana hadis Rasulullah yang Ustaz Rasul Hebat, dua karya daripada Syekh Nawawi Al-Bantani, khoslatani la syai'a afdalu minhumal iman. Khoslatani la syai'a afdalu minhumal imanu billah wa naf'u lil muslimin. Ada dua keutamaan yang tidak bisa diungguli oleh yang lain. Yang pertama, beriman kepada Allah. Yang kedua, bermanfaat untuk sesama manusia. Nah, mudah-mudahan kita tergolong daripada orang-orang yang senantiasa beriman kepada Allah di dalam iman yang sebenar-benarnya. Amin. Iman yang tidak dicampuri oleh hawa nafsu, yang tidak diridai Allah Subhanahu wa taala. Serta dengan iman itulah tumbuh akhlak di dalam hati sehingga kita dapat berkasih sayang, qalbur rahim, hati kita dipenuhi dengan berbaik sangka kepada Allah dan berkasih sayang sesama manusia. Di dalam muqaddimah ini kita awali dengan satu ungkapan daripada aulia Awaluddin Ma'rifatullah. Dalam kitab Zubat dikatakan, awal wajibin alal insan ma'rifah ilaih istiqal. Awal agama mengenal Allah Subhanahu wa taala. Awal wajib bagi seorang manusia bermakrifah kepada Allah dengan keyakinan yang penuh, dengan pandangan iman dan yakin.
sehingga dapat tercermin dalam kehidupan kita sehari-hari, sehingga dapat mengamalkan buah daripada ma'rifah itu. Rasulullah pun berkata, al-ilmu bila amalin zanbun kabir. Ilmu yang tidak disertai amal itu dosa besar. Wal amal bila ilmu, dan amal tidak disertai dengan ilmu, dhalalun syadid, sesat yang nyata. Tetapi al-ilmu ma'al amal nur ala nur. Ilmu yang disertai amal itu adalah nur ala nur, cahaya di atas cahaya. Sebagaimana Rasulullah bersabda, al-ilmu nur, ilmu itu cahaya. Apabila benar dalam tuntutan kita menuntut thalabul ilmi fardhu ala kulli muslimin wal muslimat, insyaallah ilmu itu akan bermanfaat untuk hati kita. Kita berlindung kepada Allah daripada segala perkara ilmu yang tidak bermanfaat. Siapa yang bertambah ilmunya tetapi tidak mengamalkan, dia akan bertambah jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Marilah mohonkan kepada Allah, harap kepada Allah, takut kepada Allah agar kita dapat mengamalkan ilmu, mengamalkan apa-apa yang telah diajarkan oleh baginda Rasulullah. Di mana dalam kitab Insul Muttaqin disebutkan, al-ilmu sir fi sudur. Bermula ilmu itu rahasia dalam hati. Tatkala benar tuntutannya tercermin dalam kehidupan sehari-hari, maka ilmu itu menjadi manfaat. Dalam kitab Insul Muttaqin juga disebutkan, ilmu itu mengiring untuk beriman kepada Allah. Ilmu apa? Ilmu Allah Subhanahu wa taala. Apabila ilmu itu telah menggiring seseorang hamba untuk beriman kepada Allah, maka Rasulullah pun bersabda, innamal iman atau al-iman bainal khauf war raja. Iman itu adalah antara takut dan harap. Siapa-siapa yang di tengah hatinya tidak memiliki rasa takut kepada Allah dan rasa harap kepada Allah, dipertakutin, tidak dapat mengamalkan ilmu itu sehingga matinya na'udzubillah dipertakutin su'ul khotimah. Nah, baiklah. Marilah sama-sama kita berdoa kepada Allah. Nas'aluka fahman nabiin, minta pemahaman para nabi, wa hifdzal mursalin, pemeliharaan para rasul, ilhamul malaikatul muqarrabin, ilhamnya para malaikat. Sehingga kita dapat mendapatkan sifat Rasulullah, sehingga ilmu yang kita pelajari dalam kehidupan sehari-hari dapat kita kerjakan bil arkan, menjadi nur bagi diri kita. Rasulullah pun bersabda, apabila ilmu itu telah menjadi nur, ilan nur, apabila nur masuk dalam hati seorang hamba, in fasaha wa nusaraha, lapang lega. Tatkala seorang hamba telah lapang hati dan lega hatinya, maka akan terkucur air matanya untuk menyaksikan keindahan Allah, sifat jamal Allah, sifat jalal Allah, Rabbul Jalil, Allah yang Maha Agung. Apabila ilmu itu tidak bermanfaat bagi hati seorang hamba, maka ilmu itu akan menghukumnya. Ini yang dipertakuti. Na'udzubillah, semua na'udzubillah. Apabila ilmu itu telah menjadi nur bagi diri kita, nur itu cahaya yang menerangi, maka kita dapat menerangi yang lain di sekitar kita, maka diri kita menjadi yang bermanfaat. Seperti hadis Nabi tadi mengatakan, khaslatani la syai'a afdalu minhuma, al-imanu billah wa nab'u lil muslimin. Dua keutamaan yang tidak bisa diungguli oleh yang lain. Yang pertama, iman hakiki kepada Allah. Yang kedua, bermanfaat untuk sesama manusia. Apabila telah begini, percaya. Allah akan bukakan hijab batin, Allah bukakan hijab hati, sehingga dapat bermusahadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan jalan taat kepada Allah, meninggikan syariat kenabian. Dalam kitab Hidayatul Asdiya dikatakan, untuk mencapai makom hakikat min ghairi fi'li syar'iyyah lan tuhsala. Barang siapa tidak meninggikan syariat kenabian, tidak akan sampai kepada Allah. Jangankan melihat Allah, jangankan bermusahadah kepada Allah. Dalam satu kitab tasawuf dikatakan, barang siapa duduk dalam kemakrifatan Allah tapi tidak meninggalkan ubudiyah kerasulan, maka dia akan menjumpai Allah, Allah murka kepadanya. Dalam kitab Nasu'ih dikatakan, malakiyani, barang siapa menjumpai aku, kata Allah, wa huwa yukhafuni, dia takut kepada aku, adkhaltuhul jannah bighairi hisabin, masuk surga tanpa hisab. Malakiyani, siapa menemui aku, kata Allah, di dunia, wa huwa yuhibbuni, dan dia cinta penuh kepada aku,
mengikuti ajaran baginda Rasulullah, qul in kuntum tuhibbuna fattabi'uni yuhibbukumullah. Maka adkhaltul jannah bighairi hisab, masuk surga tanpa hisab. Dengan ilmu inilah kita akan tumbuh rasa malu kepada Allah. Apabila sudah penuh rasa malu kepada Allah, tidak ada ruang bermaksiat kepada Allah. Tapi ketika tidak ada rasa malu kepada Allah, maksiat zahir terlaksana, maksiat batin pun berlaku. Sedangkan Rasulullah bersabda, al-hikmatul jami'ah ma'rifatu bil haq. Hikmah yang luas itu di dalam ilmu. Yang mana? Ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Idza umila, apabila dia beramal bila riyain wala sum'ah, tanpa riya, tanpa keinginan masyhur, kecuali Allah meletakkan dirinya untuk masyhur. Menerima hukum Allah Subhanahu wa taala. Ini jasa. Tempat menerima tajalli Allah, tempat menerima hukum Allah, karena Allah fa'alul lima yurid. Allah fa'alul lima yurid. Hamba bukan fa'alul lima yurid. Hamba tetap hamba, Tuhan tetap Tuhan. Kecuali ruhnya telah kembali kepada Allah, ruhnya telah tunggal kepada Allah dalam bahasa iman dan yakin. Tapi Allah tidak bisa disentuh oleh apapun. Allah tidak bisa ditafsir oleh apapun. Ketika kita bermakrifat kepada Allah, sebatas mana makrifat kita kepada Allah? Sesungguhnya orang-orang yang mengenal Allah, sebatas apa yang dikenakan Allah. Orang bermakrifat kepada Allah, sebatas pengenalan Allah kepada hamba. Orang mengenal Allah, sebatas Allah mengenalkan dirinya kepada hamba. Tidak bisa mencapai maqam kunhi dzatillah. Minta berlindung kepada Allah, jangan sampai kita mengotak-atik rahasia takdir, hakikat takdir, rahasia kunhi. Cukup derajat setinggi-tinggi orang bermakrifat kepada Allah, mengikuti hadis Nabi, An Ibnu Abbas qol ra'a Muhammadun rabbahu, telah melihat Muhammad kepada Tuhannya. Sampai bahkan Hasan al-Husain pernah bersumpah, demi Allah yang aku berada di dalam genggaman zatnya, sesungguhnya baginda Rasulullah melihat Allah Subhanahu wa taala. Bil iman, bil yakin. Dalam manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani dijelaskan, satu hari Syekh Ibnu Abdul Fattah menyaksikan seseorang yang datang kepada Syekh Abdul Qadir Jailani. Tuanku Syekh Abdul Qadir, aku telah melihat Allah dengan mata kepalaku. Lalu Ibnu Abdul Fattah bertanya, ya Rasulullah, ya Tuanku guru Syekh Abdul Qadir Jailani, bagaimana dengan orang ini yang mengatakan telah melihat Allah dengan mata kepalanya? Jawab Tuan Guru Syekh Abdul Qadir, benar, tapi mereka dalam kebimbangan. Mereka kira dua mata yang melihat Allah, padahal tidak, sekali-sekali mata dapat melihat Allah. Sesungguhnya mata hatilah melihat Allah Subhanahu wa taala yang terpancar kepada kedua biji mata yang bernama basharullah. Dia menyangka mata kepala yang melihat Allah, tetapi sesungguhnya mata hati yang melihat Allah Subhanahu wa taala, bermusyahadah kepada Allah lewat daripada basyarnya. Indal muqaddimah ini mudah-mudahan kita senantiasa masuk dalam golongan orang-orang yang abror, orang-orang yang mendapat syafaat, orang-orang yang senantiasa menjalankan ubudiyah kepada Allah, orang yang senantiasa dapat menegakkan syariat Nabi, berselawat kepada Rasulullah, lisan yang tidak pernah lupa berzikir, hati yang senantiasa mengintai tiada lalai. Ini yang diharapkan Rasulullah Subhanahu wa taala untuk umat-umatnya. Nah, mudah-mudahan dalam mukadimah ini terbuka pintu hati kita untuk bermakrifat kepada Allah secara hakikiah. Nah, baiklah kita lanjutkan pelajaran kita daripada menyambung daripada kitab Sahih minggu kemarin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalam alif ta'ala wa nafa'na bihi wa bi udhurihi wa asrarihi fid dunya wal akhirah. Said Al-Imam Tajuddin Ata'illah membuat satu hikmah dalam kitab Hikam dalam bahasa adab. Ibnu Ata'illah berkata, sawadikul himami la takhriku aswarul aqdam. Artinya mendahulukan segala cita-cita itu tiada mencarikan ia akan segala kuat takdir.
Maksudnya kerja keras, usaha seorang hamba sekali-kali tidak bisa menembus rahasia takdir Allah Subhanahu wa taala. Tetapi la fa'il ila fa'ilullah. Tidak ada satu perbuatan di dunia ini kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Tidak bergerak satu zarah pun kalau tidak izin Allah Subhanahu wa taala. Sawabikul himam la tahriku aswarul aqdar. Salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Jadi usaha hamba tidak pernah dapat menembus rahasia takdir Allah Subhanahu wa taala. Karena rahasia takdir hanya Allah sendiri yang tahu. Tetapi seluruh manusia di dalam takdir Allah Subhanahu wa taala. Jangankan mengetahui rahasia takdir, apalagi untuk menembus hakikat takdir Allah Subhanahu wa taala. Allah walil mayyid. Sehingga Allah menzahirkan kepada diri hamba untuk bermakrifah kepada Allah di dalam izinnya. Karena Arab itu Rabbi. Melihat Tuhan itu dengan Tuhan, bukan dengan hawa nafsu. Itu jelas hadis Rasulullah dalam kitab Sirul Asrar dikatakan Arab itu Rabbi. Aku melihat Tuhanku dengan Tuhanku. Kalau Allah iza fatahala kewijhatan telah membukakan pintu pengenalan kepada hamba, maka tidak bisa ditolak. Hamba itu akan mengenal Allah Subhanahu wa taala. Jadi mengenal Allah dengan izin Allah, mengenal Allah dengan diri Allah Subhanahu wa taala, itu hukum. Perhatikan pada diri kita. Wa bi anfusikum afala tubsirun? Pada diri kalian, kenapa kalian tidak melihat kekuasaan Allah Subhanahu wa taala? Fi nafsik, pada diri kalian. Di situ ada kenyataan Allah Subhanahu wa taala. Allah menzahirkan 7 sifat ma'ani kepada diri hamba. Modal awal untuk bermakrifat kepada Allah. Kudratnya, iradahnya, ilmu, hayat, sama bashar, kalam. Tetapi 7 sifat ma'ani ini berhimpun dalam satu keadaan, yaitu hayat. Hayat Allah Subhanahu wa taala. Apabila tidak berlaku hayat, maka tidak bisa bermakrifat kepada Allah. Hayat ini milik Allah Subhanahu wa taala, bukan milik hamba. Jadi modal awal bermakrifat kepada Allah itu berlakunya jadi sifat ma'ani. Nah, apabila sifat ma'aninya bersih daripada segala campuran duniawi, campuran rasa-rasa yang tidak dari Allah, maka hayat inilah akan membukakan fitrahnya untuk bermakrifat kepada Allah, kembali kepada penyaksian pertama. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Bukankah aku Tuhanmu? Benar ya Rabb, engkau Tuhanku, kami menyaksikan. Tatkala Allah menzahirkan jasmania, hawa nafsu, terhijablah, terdindinglah daripada melihat Allah Subhanahu wa taala. Tetapi Allah tidak bisa dihijab oleh apapun, karena Allah Maha Zahir. Bagaimana Allah dihijab oleh sesuatu kalau Allah menjadikan sesuatu? Bahkan surga neraka tidak bisa menghijab diri Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah yang menzahirkan surga dan neraka. Ilmu Allah tidak bisa dijangkau oleh akal dan pikir, tetapi ilmu Allah dapat dibuktikan dengan rahasia dalil. Man arafat dalil faqad arafa madlul. Siapa kenal dalil harus kenal kepada yang punya dalil. Allah perintahkan ayyuhalladzina amanu dzikrullah dzikran katsira wasabbihu bukratan wa asila. Wahai orang-orang yang beriman, banyak kamu menyebut Allah. Dengan menyebut inilah akan tertarik hati untuk bermakrifat kepada Allah. Wasabbihu bukratan wa asila, pagi dan petang. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim yatafakkarun. Bangun, berdiri, berbaring, ingat Allah Subhanahu wa taala. Jalannya pikir yang tinggi, merenungi ayat-ayat Allah, mentadabburi Al-Qur'an, bermohon kepada Allah agar sampai makrifah secara hakiki. Makrifah yang tidak didasari daripada kezaliman dan kesalahan. Inilah contoh makrifah Rasulullah yang tidak pernah meninggalkan perintah Allah Subhanahu wa taala. Ini dikatakan dalam kitab Sawabikul Himam la tahriku aswaral aqdar. Kerja kerasmu, usahamu, kekuatanmu tidak bisa menembus tirai takdir Allah Subhanahu wa taala. Karena dirimu di dalam kuasa Allah Subhanahu wa taala. Yakni tiada baginya yang berbuat, tetapi yang berbuat itu Allah taala. Dengan sendirinya
maka tiada memberi bekas baginya pada barang yang telah ditakdirkan dalam azali. Jadi segala sesuatu tidak dapat memberikan bekas. Karena segala sesuatu di dalam kudrat iradat Allah Subhanahu wa taala. Nah, kudrat ini kuasa maknanya iradah, keinginan. Keinginan hamba di dalam kudrat Allah Subhanahu wa taala. Tetapi keinginan yang diinginkan Allah Subhanahu wa taala adalah iradah yang didasari iman dan yakin. Apabila iradah yang tidak didasari iman dan yakin, berarti di situ ada sifat mani, menolak hukum Allah Subhanahu wa taala. Itulah nafsu. Dalam bahasa kitab susunan nafsu itu ada 7 perkara. Ketika nafsu tidak tunduk kepada iman, berarti dia berada dalam nafsu amarah. Inna nafsa la'amaratun bisu. Nafsu amarah ini senantiasa mengajak kepada hal-hal yang buruk. Salah satu sufi membagi nafsu amarah menjadi 12. Salah satunya nafsu entusias, nafsu burung merak, nafsu kirdia, nafsu monyet, nafsu dubiah, nafsu beruang. Nafsu dubiah, nafsu beruang, nafsu entusias, nafsu burung merak. Lihatlah burung merak. Sombong. Sombong. Ini jadi kita sebagai manusia umat Rasulullah tidak boleh merampas hak Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh merampas hak yang telah Allah berikan kepada yang lain. Jadi ada hukum mada dan harkat, bentuk dan harkatnya. Kambing tidak boleh memohon kepada Allah untuk menjadi kerbau. Apabila kambing bermohon kepada Allah untuk menjadi kerbau, menyalahi takdir Allah dan sunatullah. Manusia tidak boleh memohon untuk menjadi yang tidak diridai Allah Subhanahu wa taala. Tetapi sifat manusia telah sempurna daripada awalnya. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Apabila kembali kepada kesempurnaan iman, Allah bukakan rahasia iman itu sendiri. Apabila telah terbuka rahasia iman, disitulah ada rikoh perjumpaan kepada Allah yang didasari daripada Al-Quran. Man kana yarju liqa rabbih falyamal amalan sholihan wa la yusrik bi ibadati rabbih ahad. Apabila di tengah hati hamba ada harap ingin berjumpa kepada Allah dan dia berbuat amal soleha, menjauhi segala hal-hal yang tidak diridai Allah, mempersalinkan sifat-sifat mazmumah menjadi sifat-sifat mahmudah, mengikuti daripada yang dikatakan Rasulullah, yang difirmankan Allah pada Al-Quran melalui lisan baginda Rasulullah, lisan yang sempurna, yang tidak didasari daripada hawa dan nafsu. Umatnya bergelimang dengan nafsu amarah. Apabila nafsu amarah telah bersalin dan berganti menjadi nafsu lawamah, masih turun naik. Kadang baik, kadang buruk, kadang sholat, kadang tidak, kadang lazim memandang Allah, kadang tidak, kadang bersyukur, kadang tidak. Ini nafsu lawamah. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Manusia terilhami berpotensi berbuat baik dan buruk. Ketika tidak membersihkan jiwa daripada kotoran-kotoran batin, kotoran syirik, maka dia dapat berbuat kenistaan. Apabila dari amarah lawama mulhima berganti menjadi mutmainnah, ini yang disuruh Allah. Ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah. Jiwa yang tenang. Kembali engkau, irji. Kemana kembalinya? Jangan kepada yang lain. Ke Rabbul Jalil. Ke Allah Subhanahu wa taala. Ila rabbiki radiyatan mardiyah. Redoh meredoh sehingga kita menjadi umatan radiyatan mardiyah. Apabila telah begini, insya Allah bisa ada kebahagiaan di tengah hati. Apabila telah bahagia, maka disitulah ada lezatnya, nikmatnya dalam berubudiyah, nikmatnya merasakan kehidupan ini. Imam Junaid berkata dalam satu riwayat, hai manusia, tahukah kalian rasa jasad itu apa? Imam Junaid memberikan pemaparan tentang rasa jasad, bahwa rasa jasad itu hidup. Apa rasa hidup? Tahu. Apa rasa tahu? Wujud hakiki. Apa rasa wujud hakiki? Suci. Apa rasa suci? Baqa. Untuk mencapai rasa suci, harus masuk wilayah fana fillah. Fana fi af'al, fana fi asma, fana fi sifat, fana fi dzat. Bukan menghilangkan jasad, tetapi mengatakan bahwa ini barang yang memang sudah muhadas mutlak. Karena ma'rifah itu bisa membedakan yang mana muhadas dan qadim. Itu ma'rifah. Bahkan Imam Junaid berkata, al-musyahada wal ma'rifah
Wujudul hak, tampaknya kenyataan Tuhan, tampaknya Allah Subhanahu wa taala, ma'abuk dani, tatkala alam perasaan seorang hamba sudah tidak ada. Lepas daripada keakuan, lepas daripada segala nafsu-nafsu yang tidak ada dari Allah, bersalin menjadi nafsu kamilah. Bahkan dalam kitab Al-Fana, nafsu kamilah itu terbagi 3. Apabila tidak menuju nafsu kamilah, maka tidak akan dapat menyaksikan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Tidak dapat memandang wajah Allah yang maha indah. Karena yang paling nikmat tiada duanya adalah memandang wajah Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Rasulullah senantiasa berdoa, Allahumma rzuqni ladzatan nadhar ila wajhikal karim asyaq ila liqa. Jadi tuntunlah hati kita banyak berzikir, jangan meninggalkan kenabian, agar tertarik hati kita untuk senantiasa merasakan keindahan sifat Allah yang jamal, sifat Allah yang jalal. Sehingga akhlak itu terbentuk sendiri. Karena pancaran nur ilahi masuk ke dalam qalbu. Tadi dikatakan, inna nur, apabila nur idza dakhala masuk ke dalam hati seorang hamba, in fasaha wan sarah, lapang lega nikmat. Nah, orang-orang inilah faman sarallahu sadrahu lil Islam fa huwa ala nuri rabbi, yang telah menerima rahasia Islam, menerima rahasia iman, berarti telah mendapat nur daripada Tuhan. Apabila telah mendapat nur daripada Allah Subhanahu wa taala, maka nur inilah yang bermakrifah kepada Allah. Nur ini adalah pancaran daripada hakikat Nur Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dengan nurillah, daripada nur Allah Subhanahu wa taala. Ini yang diinginkan baginda Rasulullah. Iman yang hakiki, yang tidak lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena nenek moyangnya maksiat adalah ghaflah, lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak lalai hatinya kepada Allah. Wala takum minal ghafilin, jangan kalian lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Fil ibadah, fil sholat, jangan lalai. Apabila hati lalai kepada Allah, Allah berkata, ulaika kal an'am, mereka itu seperti binatang. Balhum adallun, bahkan lebih sesat daripada binatang. Siapa ya Allah? Wa ulaika humul ghafilun, yang lalai hatinya. Yang di tengah hatinya tidak ada rasa cinta kepada Allah. Jadi pondasi pertama untuk mencintai Allah itu makrifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wadul hayat ilal hayat, awal hidup mengenal yang hidup, awaludin ma'rifatullah. Tetapi didasari makrifat yang mengikuti ajaran baginda Rasulullah. Bukan makrifah yang meninggalkan hukum-hukum Allah, bukan makrifah bebas. Makrifah yang didasari iman, Islam yang diajarkan oleh Rasulullah. Kembali kepada kitab Sarahika. Bermula himah itu yaitu kuat nafsu berbuat dalam wujud dengan izin Allah Ta'ala. Jadi himah itu semangat. Yang terlalu semangat itu nafsu, terlalu tidak semangat itu pun nafsu. Kalau nomor satu sebaik urusan ada di tengah. Jadi menyeimbangkan keadaan agar senantiasa hatinya tenang. Karena yang Allah suruh, ya Tuhan nafsu ma'inah. Walladzi anzala sakinah fi qulubil mu'minin. Allah yang menurunkan ketenangan kepada Allah. Bahkan Al-Fatih ayat 10 mengatakan, orang siapa yang ingin tenang, ingin mendapatkan kemakrifatan, kemuliaan daripada Allah, man kana yuridul izzata walillahil izzatu jami'ah. Orang siapa yang menginginkan itu, kemuliaan itu hanya ada pada Allah Subhanahu wa taala. Inna akramakum minal atqakum. Yang mulia itu orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Karena pondasi iman, pondasi yakin itu sedikit. Orang Rasul yakin, kalau Rasulullah, kepala pokok yakin itu at-taqwa. Takwa kepada Allah, warredo bitakdirillah, dan redo dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam artian yang udkhulu fi silmi kafa, masuk Islam secara menyeluruh. Allah yang memerintahkan kepada hamba-hambanya lewat daripada lisan baginda Rasulullah, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, ketika imannya lemah, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha, beriman disuruh bertakwa. Bertakwa yang sebenar-benarnya, dan Allah ultimatum, wala tamutunna illa wa antum muslimun, jangan kalian mati kecuali dalam keadaan muslim. Periksa iman kita. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jangan periksa orang lain, periksa diri kita sebelum diperiksa di yaumil mahsyar.
Periksa ketakwaan kita kepada Allah. Bagaimana makrifah kita kepada Allah? Sejauh mana kita mengenal Allah Subhanahu wa taala? Ini yang dikehendaki baginda Rasulullah. Tanpa melupakan kecintaan kepada Rasulullah. Karena Rasulullah khulasatul jauhar al-insani, mutiara keinsanan, nur yang pertama zuhir daripada nur Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu wabtaghu ilaihi ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihi wasilah. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwa kalian. Cari jalan berwasilah. Bertawasul kepada baginda Rasulullah, berwasilah kepada ahli-ahlinya yang sampai zuriatnya kepada Rasulullah, yang sampai ilmunya kepada baginda Rasulullah. Ini mursyid mutlak. Ini yang dipinta oleh baginda Rasulullah, sehingga tidak tergelincir daripada kekufuran. Karena syirka zulm, dosa yang sangat besar syirik. Nah, syirik ini buang. Karena pokok pangkal maksiat di tengah hati seorang hamba adalah syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita termasuk golongan orang-orang yang senantiasa bermakrifah hakikiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Melanjut daripada qaul Ibnu Athaillah, himah itu kuat nafsu berbuat di dalam wujud dengan izin Allah taala, dan menamai orang ahli sufi akan dia himah seperti yang ada daripada wali kuat yakinnya, dan daripada orang yang bertapo daripada kuat nafsunya, dan daripada orang yang ahli ain daripada jahatnya, dan daripada orang yang ahli sihir daripada tipu dayanya. Ini termasuk golongan orang-orang yang berhimah yang di dalam kesyirikan, kecuali nafsu aulia tadi yang berada dalam keyakinan yang hakiki. Karena Ibnu Athaillah mengatakan dalam kitab ini adalah himah itu atas dua bahagi, suatu kubro dan kedua sugro. Maka sugro itu yaitu takluk hati pada sesuatu yang dicita padanya. Yang kubro itu yaitu ittisal hati pada Allah dengan tiada infisal. Jadi himah sugro itu takluk hatinya pada sesuatu yang dicita. Ini termasuk himah yang tidak diridai Allah. Termasuk himah yang dalam kesyirikan. Himah yang diridai Allah adalah himah kubro, yang takluk hati kepada Allah, ittisal kepada Allah dengan tiada infisal. Apa infisal? Bersambung kepada Allah. Infisal tidak terpisah, tanpa terpisah. Bersambung hatinya, bersambung nuraninya, kembali sifat ma'aninya sebelum mati. Sebelum mati, kembali dalam pandangan iman yang hakiki. Dengan sifat-sifat kamaliyah, dengan sifat-sifat jamal Allah terpancar kepada diri hamba yang beriman, maka hamba yang beriman itu dapat memandang sifat Allah sendiri. Jadi melihat Allah berlaku dengan sifat. Tajalli sifat zuhir kepada tajalli Allah Subhanahu wa taala. Nur tajalli sifat Allah. Nur bertajalli berlaku pada sifat menzuhirkan kalam. Nur tajalli sifatullah. Sifat menjadi kalam Allah. Kalam menyatakan keesaan Allah Subhanahu wa taala. Ini yang dikatakan oleh Datuk Haji Marogan. Bahkan Datuk Haji Marogan bersair, nur tajalli sifatullah, sifat menjadi kalamullah. Kalam menyatakan keesaan Allah Subhanahu wa taala. Hamba tempat menerima hukum Allah untuk menyatakan Allah Subhanahu wa taala. Allah telah esa daripada awalnya. Allah wahidun la syarika. Tidak syirik kepada dirinya. Allah telah esa. Hamba menyatakan keesaan, bukan mengesakan. Menyatakan keesaan. Apabila hamba mengesakan Allah, tadinya Allah tidak esa. Tapi menyatakan keesaan Allah Subhanahu wa taala yang sudah azali esa daripada awalnya tanpa permulaan. Al-awal bila tidak wal akhir bila intiha. Azaliyun la bidayatalah. Nihaya la akhiralah. Itu Allah Subhanahu wa taala. Wujudnya mutlak. Tidak bisa dihampiri oleh apapun karena Allah meliputi segala sesuatu. Tidak di dalam, tidak di kanan, tidak di kiri, tidak di atas, tidak di bawah. Tetapi Allah meliputi segala yang dijadikannya. Innallah ala kulli syai'in qadir. Allah penuh, nyata senyata-nyatanya. Yang dapat menyaksikan Allah kalau bergaib, hati yang terbuka kepada fitrahnya. Kalau bergaib, hati yang gaib memandang kepada wajah Allah yang gaib, bermusahadah secara hakiki.
dengan pertolongan Allah, sehingga dapat ma'iyatullah serta Allah Subhanahu wa taala dengan tidak terpisah, tanpa intisal, tetapi intisal hatinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang ditandai daripada Rasulullah dan daripada lisan Ibn Athaillah. Apabila tiada ada iradah daripada Allah yang mendahului ia bagi hamba itu, niscaya tiada memberi manfaat, amal itu akan dia. Kalam ini kalam sunni namanya. Apabila tiada iradah daripada Allah yang mendahului bagi hamba itu, niscaya tiada memberi manfaat, amal itu akan dia. Karena Allah memerintahkan, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Tidaklah kalian beramal, diperintahkan beramal untuk berikhlas. Hamba harus mengakui berbuat baiknya hamba, beribadahnya hamba itu telah didahului daripada iradah Allah. Bukan hamba memiliki iradah. Hamba tidak pernah memiliki iradah, tetapi iradah yang Allah zahirkan kepada hamba itu minallahi ta'ala. Jadi sebelum dia berbuat sesuatu amal ibadah, harus sadar di tengah hati bahwa berbuatnya seorang hamba ini berlaku dengan iradah Allah Subhanahu wa taala. Nah, harus kenal kepada rahasia iradah ini. Harus makrifah kepada Allah. Kalau telah bermakrifah kepada Allah, baru dapat mengenal apa itu sifat ma'ani, apa itu iradah, apa itu rahasia iradah, apa itu niat, apa itu rahasia niat. Baru dapat kenal. Jadi awali bermakrifah kepada Allah. Cari guru yang mursyid, ambil wasilahnya, minta bimbing, ikutin yang diajarkannya. Jangan berguru kepada mursyid yang jahil, jangan ahli sufi yang jahil. Kitab Hikam Al-Ghasyiyah berkata, siapa berguru kepada sufi yang jahil, maka tidak akan bermanfaat ilmunya selama-lamanya. Jadi cari yang bersambung wasilahnya kepada baginda Rasulullah SAW, atau kepada zuriatnya yang benar-benar mengajarkan masalah hakikat iman, hakikat Islam, hakikat makrifah. Karena makrifah itu mengenal Allah Subhanahu wa taala. Sebelum mengenal makom hak Allah kan ada 4. Dalam susunan ilmu, disiplin ilmu, makom hak Allah yang pertama itu melihat. Makom hak Allah yang kedua itu mengenal. Makom hak Allah yang ketiga tidak melihat, tidak mengenal. Makom hak Allah yang keempat lebur keadaan jasmani kembali kepada wujud Allah Subhanahu wa taala. Sebelum melihat tidak akan mengenal. Kalau telah melihat baru bisa mengenal. Ini makom ma'rifah namanya. Tanpa melihat tidak bisa mengenal. Kalau telah dilihat baru dapat mengenal. Tapi melihatnya dengan pancaran nur iman, nur yakin. Yang terzuhir dalam sifat basar Allah Subhanahu wa taala, basar basirun hukumnya melihat dilihatkan. Basirun dibasari, dilihatkan dengan penglihatannya, dibasari ma'asyri. Melihat dilihatkan dengan penglihatannya, penglihatan dengan rahasianya tunggal kepada zatnya Subhanahu wa taala. Karena sifat ma'ani qaim kepada zat Allah Subhanahu wa taala. Sifat hayat qaim kepada zat. Basar qaim kepada zat, tidak berpisah. Ini di dalam wilayah hakikat tauhid. Adalah himma itu atas dua bagi, suatu kubro dan kedua sugro. Bagi yang sugro itu yaitu takluk hati pada sesuatu yang dicipta padanya, dan yang kubro itu yaitu ittisal hati, bersambung hati pada Allah dengan tiada intisal, dengan tiada berpisah. Dan apabila tiada ada iradah daripada Allah yang mendahului ia bagi hamba itu, niscaya tiada memberi manfaat, amal itu akan dia. Dan adalah mu'allif rahimahullahu ta'ala mendatangkan kepada masalah ini antara segala kalamnya dalam takdir, karena meninggalkan ia akan dia. Akan dikau pada demikian itu bahwa wujud takdir itu tiada diperoleh baginya dan tiada faedah karenanya, bahwasanya himmah berbuat itu apabila tiada memberi faedah ia kepada suatu di dalam membukakan rahasia iman atau rahasia takdir, ia akan jauh daripada keridhaan Allah SWT. Karena tidak ada satu orang pun dapat mencarikan rahasia takdir Allah Subhanahu wa taala, melainkan manusia itu berada dalam takdir Allah Subhanahu wa taala. Takdirnya seorang hamba, usahanya seorang hamba itu
didahului daripada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Bahkan tidak ada satupun yang dapat berencana, tetapi rencananya hamba itu di dalam kehendak Allah Subhanahu wa taala dan di dalam ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Allah Ta'ala berkata, "Arih nafsaka bitadbir." Istirahatkan dirimu daripada apa-apa yang telah dijamin Allah Subhanahu wa taala. Arih nafsaka bitadbir. Istirahatkan dirimu dari apa-apa yang telah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali kepada cerita awal dalam kitab Syarah Hikam Syekh Abu Madian. Dalam satu riwayat seseorang bertanya kepada aulia, "Ya aulia, sempitnya rezeki aku ini. Apa yang harus aku lakukan? Apakah aku harus meminta rezekiku kepada Allah Subhanahu wa taala? Pintalah jika engkau tidak percaya Allah Maha Pemberi. Apakah aku harus mencari di mana rezekiku? Carilah jika engkau tahu di mana tempatnya. Apakah aku harus masuk dalam kamar berzikir tidak keluar lagi?" Aulia tadi mengatakan, bukankah itu satu tanda percobaan? Bukankah setiap percobaan itu tanda ragumu kepada Allah Subhanahu wa taala? Lalu apa yang harus aku lakukan? Wahai aulia Allah, adakan Allah, tiadakan dirimu. Bagaimana caranya? Mengiktikotkan di tengah hati, mengatakan bahwa ini sifatnya baharu. Merasakanlah Allah wala quwata illa billah lalil adil ini yang dikatakan oleh Imam Junaid al-Baghdadi. Adakan Allah, tiadakan engkau. Bagaimana caranya? Menyadari bahwa dulu kita tidak ada, lalu ada. Menyadari bahwa ini sifatnya baharu. Menyadari keakuan-keakuan di dalam diri kita harus dibuang melalui fitrah hati, melalui jalan daripada apa yang dikehendaki oleh baginda Rasulullah. Mungkin malam ini anda tidak terlalu panjang. Karena mau sawabikul himam, latoh riko aswarul akdar ini masalah rahasia takdir. Jika terlalu panjang, maka Rasulullah berpesan untuk rahasia takdir jangan kalian buka terlalu jauh. Dipertakuti kalian tergelincir. Teruslah berjuang, teruslah beribadah kepada Allah, teruslah memandang keindahan Allah, teruslah bermakrifat kepada Allah, agar engkau termasuk golongan hamba-hamba yang senantiasa beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, mudah-mudahan perkumpulan kita malam ini Allah bukakan redahnya. Allah bukakan putu hati kita untuk bermakrifat kepada Allah, bermusyahadah kepada Allah, bermukasyafah, senantiasa meninggikan syariat Nabi dengan mencintai Allah dan Rasulnya. Atiullah wa atiur Rasul, ikuti Allah. Allah berkata, "Wa man yuti'illah wa rasul," barang siapa mengikuti Allah dan Rasulnya, faqad faza fawzan azima. Ayat ini pegang. Siapa mengikuti Allah dan Rasulnya akan mendapat satu kemenangan yang besar. Ini pegang, pakai di tengah hati, sehingga kita dapat merasakan kebahagiaan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli afdala salatin ala as'adi makhluqatika habibillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatika wa midada kalimatika kullama Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin qamar al-wujud fi hadha al-yawm wa fi kulli yawm wa fil yawm al-mawt firawan jahra fi dunya wal ukhra wa ala alihi wa sahbihi ajma'in hamdal hamidin hamdan yakunu ridha mardiya ya Allah ya Rahman ya Rahim. Rabbana faj'al mujtama'na ghayatu husnul khitam wa qina ma qad salna min atayakal jisam wa akrimil arwaha minna bi liqa'i khairil anam wa ablighi min salati wassalam ya Allah ya Rahman ya Rahim nas'aluka al-afwa wal afiyah fid dini wa dunya akhirah wa dawamil adhkar ala wasfi tadarru'i wal inkisar wa kamala fiqhi fi syai'i wa sa'iril aqwal warzuqna al-istiqamata wa husnul khatimah bi hurmatin nabil mukhtar bi hurmatin nabil mukhtar amin ya mujibas sa'ilin Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal
الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اهدنا سواء الصراط والطريق ونور عيوننا بأنوار التحقيق اللهم إنا نسألك التوبة والاستقامة على شريعة الغراء والطريقة الزهداء والحقيقة الأعلى وما نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا ومولانا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا رب يا كريم يا حي يا قيوم يا من بنا رحيم وفضله عميم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ويا سميع الدعاء ورفيع السماء يا ذا العطاء الهتان والجود والإحسان يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم أصلح لنا السرير والنوير البصير وأصلح القلوب وأعطنا المحبوب يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر لنا الذنوب واستر لنا العيوب واكشف الكروب واكفنا المرهوب يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم أحسن كما أحسنت أستر كما سترت وزن كما كنت وانجد كما كنت يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم أتمم لما أنعمت وما به مننت واحفظ لما أكرمت به وما أرمت يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واختم لنا بالحسنى يا رب واعف عنا فإننا ظلمنا أنفسنا وقلنا يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم نقول باللسان ما ليس في الجنان ونظهر الإحسان ونخفي البهتان يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم نأمر بما لا نعمل ونأتي ما لا نجعل إحساننا مساوي وصدقنا داوي يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم نراعي الخلائق وللورى ننفق يا ربنا اعترفنا بأننا اقتربنا يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وأننا أسرفنا على رضا أسرفنا فانتم علينا توبة تغسل كل أوبة يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا
قلوبنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو ديرة أو صحبة يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم والمسلمين أجمع من يا رب ما فضلا وجودا ونال باكتساب منا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم المصطفى الرسول محضر كل رسول صلى وسلم ربي عليه عند الأنبياء ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وآله وصحبه والحمد لله لله في البر والتنعيم بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين الله أكبر تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل تقبل يا كريم.